Bani don fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Ruáingga loi noi. Jihad goittó Arkanote añára zaiyum boi. Jihad goittó Arkan. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí yar mazé 8 minit 28 sekend, 8 minit 28 sekend ehón Arkanor bútoror ekkán kilip, rekoding kilip onorár hañsé diyé. Ekkána hoctho gorí fúniba. Ibá Siyur farar uggúa hábor saf. Toi e manúic loi añí loi kissú hotá hoiyí de onorá fúnibolla diyé, onorá cúru óite ahér foijjonto ekká fúno na. Gotá hailla bóle manúic ól uwáicca táite táite kilip yíanor mazé diya. Búkke manúic maincé boddac gorí nofarí. Cólla lekiyére, sa lekiyére, habor lekiyére, nemre múre legiyé. E nemre mú ibá táke de, añárar Kánsama Guáñgor Monufara. Yían mazé age fulícor sekkáñ accíl, yían mazé ítara dhoóñr gorí baindí diyé yían. Toi nemur múre giyé manúic 10-15 zon anik bóle kuza moniyóre beggúnor torfóttun báiggo horom nemur mú nái. Toi giyé de kiyólla, aijja añára etodin foijjonto uwáicca, añára hána hondí háiyum de, añára uwáicca mori zaiyum de, añára gura gura fuainde hañder de. E hotágan buzáibolla er nemur múr hañsé giyé de bóle. Te nemur múre bóle loon no fa, báiggo hóraf besára aigiyé hañdi hañdi. Toi siyór iín óilde Dábainsarar, Hazur Farar eskulor manúic, Hazur Farar eskulot táke de úna. Dábainsarar eskulot asé, Dábainsarar modorasat asé, Mingizir modorasat asé, Funduarangor eskulot asé, Monufarar eskulot asé, Kinisir eskulot asé, Narayancóngor eskulot asé, maincór góre góre asé. Iín ek zagar gún giyé de, ei hísabe fottí zagar gún manúic endilla hálot no niya. Allah. E manúic úne hána tuwaite giyé de, nemuror hañsé, nemuror mú zibá asé íbar hañsé. Añára hána hondí háiyum de, añára to búkke boddac gorí no farir en hoi. Te manúic ahér nemur mú loon no fa, ahér bóle siyór farar mazé góli maincóre bicí hoór, ó bazi ól, añára uwáicca, añáráre kissú hána de. Añáráre hána de, añárar fuain hañder. Te eçe maincóttuno nái bóle, yar age maincé te ek góror mazé dui sair gór, fañs gór ene ene aiccé hábai félaiyé. Tura mura dán tán maincóttu asé, iíne mel gorí no farer, mecín mazé mari no farer, tel nái. Te ehón manúic hálot bicí nazuk. Ibár hotá mutabek ibá uggúa hábor saf. Ibá Siyór Farar modorasar muhaddes saf, Molana Cáker safor fua. Siyór Farar modorasar muhaddes saf, Molana Cáker safor fua, Háfez Azizullah. Sair boratot tin borat manúic uwáicca táa forer hoóddiya. Rifuzi manúic ó, gór ola manúic ó. Ó bazi ól, añáráttu keéngorí gúm dóribo? Ó bidecór báiyain ól, ó bidecór buzurgó báiyain ól, añárár bidecór báiyain ól, onoráttu keéngorí gúm dóribo báiyain ól? Bátor gorac keéngorí galor mazé zaibó? Añárár hodún Ruáingga musolman sair borator ek borat uwáicca gúm zar hoódde, uwáicca táker hoódde, e gura fuainde keéngorí bát kúñzer? Onorá ekká fúni soó na mesessán. Fúniyóre ó bazi ól, onorá ekkána seton ói zogói. Onorá seton ói zogói. Iín thiañ emottana fottí mace mace tuli tuli diya foribó. Onorá thiañ bec dibolla yó no saiyó ni, 200 500 diya no forer. 50 thiañ dóri do, ek mace 500, 500 thiañ do. Fottí zone Malaysiar báiyain, Saudi Arobor báiyain, Amerikar báiyain, ze honó decót asó, bónnu ó fán. Ene dinor mazé 10 kili fan hái, fan 8 kili hái, ar 2 kilir dam raikkúm. Cíget ek pakit hái, indi duwá ba 2 thiañ, duwá cígetor thiañ basaiyúm. Ek mac ot 500, 500 thiañ dile bout thiañ ói zaibo. Onorá guruf ot fottí macót tula foribó. Fottí mace mace tula foribó, manúic ín mori zaibo, noóile manúic ín hálot bicí nazuk. Ek motta diyére añára azuri no faijjúm. E manúic ínor hálot keén óibo de Allah, Allahu alam. Allah rahám formok, Allah rahám formok. Allaye ó Boni Israilor dhoilla asmanottú zodi monor do sóluwa hábaile héen Allah hábai fare. Allah becók hábai fare. Allah Rozzak, Allahu Razzak, Allah rizuk doiya. Allah rizuk doiya, Allah hámaká rizuk dibo. Añára hodún usila así duniyair uore. Usila asé de ítarattú usila zimmadari adai gorá foribó. Onorá message án fúni só ze. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fúniyore onorá group fátor mazé beggúne hédmot gorí aiyó, beggúne hédmot gorí aiyó. Allaye onoráre ar dhákottu modot goríbo incállah. Ar dhákottu Allah modot goríbo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Há? Asif sáb ze? Halo? Abas buzá zar né? Há, buzá zar, buzá zar. Ehón eçe maincé háite loite hálot hoddúr asé de ehón? Háite loite mani maincéttun tura mura gottú, nesari nesari maincé tura mura gottú ani faijjil. Há. Ek bosór dui bosór endilla ari, tabazi maijje maijje háiye, tabazi abar WFP e maijje ani ration dil. Há. Ya, ration dil, 2 mac loi, 2 mac loi, ya. In fura giyé, saf guru gottú anil de, in fura giyé, itara 800-1000 soil dil, in fura giyé. Há. Mani, ya, WFP dil de, in fura giyé. Há. Ar honikka ration dibo zuyo nai, eiyo ration no der, manúic din iskulot, madrasat, maincé góre góre uñitto de, aijja mane manúic din taraiya, beci, beci, beci refugee uwaice tirisca ehón, beci refugee uwaice tirisca. Bout zonor doroza baijjai sar, re zai na buzai sar, daidor asé de, ine hono zuri bana sar, buzai sar. Kaliya, unde Hazur Farattún honde manúic hodún ore, añárar eçe Nemre Mure eçe dol, gil niki uwaice tirisca manúic hodún. Ailla manúic uwaice tirisca bordac gorí no fare, manúic 810 zon loi, mane 810 zon kuza giyé diri, Hazur Farar iskulor, giya refugee okkol, 810 zon kuza loi na, mane iskul tiyalla bideo hoiye na, Nemre gil, Há. Nemre mada hawasana lekí táikke na, itara entu hawasana lekí táikke, faijja to kolo to sain tain le, itara te kessú solibar nai de, uwaice tirisca táikke de, maincé, giya biyaram ói zargói de, maincéttun, tabazi in buzai bolla, tuzai bolla, ere gil, ere buzai no fare, Nemre mu bole, hore giye, honikka lon no fa. Ode ere nai, amot asé, ere durai diye, to in ere, amot itara aibisor mazé, hodún hada fara, giya Goinna fara, gat fara, ena hada fara giyói. Ar hodún untu añára, Siyur fara, gat fara, ena ere Siyur fara udu asé. Siyur fara maincóre beci buzai tuzai. Te maincóttu hono nizottún ere soil fato maincóttu komzur ói giyói, mel giya no far, o mel o samara no far, dan tura ura asé de, no fare, faijja manúic mani ere, faijja kuttu asil de, in ottu refugee okkole bara sore gori hái na, faijja manúic to hon beci tonggi fori giyói. Sis bis beci mongo ói giyói. Tabazi maincóttu ham horos nai, tiya foisa no miler, Arkanor mazé endilla zulum, zulum, zulum. Ei de hono somot no, ei de endilla zulum ehón solir diya. Ó Allah, te ehón te gorbo manúic asé, itara to hono moto háibar, er bútore to beusila manúic asé, beci dukkot. Yari, há, yari, pura, pura. Yari buzi asé, er bútore emon bout manúic to uwaice dana orara. Ehón refugee asé de, er bútore manúic, giya, sari barat gori tin barat manúic uwaice. Allah. Sari barat gori tin barat manúic uwaice, ze tarattún tura mura ros ros bidesi to tura mura fadda asé. Há. In sói no, sói no fari beci ta, Bangladesh dai ar kessú kessú, asé, tura mura, tura mura rehete beci ta, likká lagai diya diya, ikká zulum zoriya, itara zulum sói no fari beci ta Bangladesh dai. Há. Tabazi 10 fari, itara zaibolla foto no far, Há. Zaibolla hossa, hossa iye nai. Tabazi honikka giya ham horos goribolla zaga iye nai. Há. Faijja manúic bazi giyé de, refugee inore faijjattu modot goribolla hono zuyo nai. Uwaice tirisca moron bara tara to hono haliyot ar hono ekkan nai. Ó Allah, kene in endilla óile buzi zongor uore zendilla lamar mikká endilla ari. Lamar mikká, lamar mikká yo halot beci nazuk, lamar mikká ni nazuk. Kiyólla ita manúic beggún beci te refugee zakar ói giyói. Há. Manúic inottún ham horos nizor wotonot táile ham horos gori ena tura mara fare. Ar ehón zodi sis bis fas no miler, giya no miler, sis bis beci monga, manúicottún asé de ino, giya, sis bis monga onor zoriya, giya 1000 tiyare 5 din hossa gori fare de, 10,000 tiyare 5 din hossa gori fare de, 10,000 tiya iyan 1 din hossa ói zargoi. Allah, Allah, Allah. Te iya manúic, uwaice táke de manúic ina halot ken óibo diya? Hálot hoóide riya, ín illa hálot óile, maincór dorbodor hálot óile, manúic hikká lori sori no faredde, illa hálot óile, Wácce diríssa moron bade maincór to honó zunai diríssa, nizor nizor wotonor mazé dibolla yó, ókkole, hukumotor honó ekkán mocara acara nai, honó ekkán dibolla surot nai, maincóre mani diyé de, tura mura diyé, ar hoóde eçé asé de, inore, defaçá golla. Honó ítarattún, honó zehénor mazé kessú nai, mani ítara izzot mori zagói, ítar riricóre dur. Ín wácce mari félaibo tal goijjé de no ya. Ítara wácce diríssa mari félibo, to maincóre komzur gorí félibo, wácce diríssa mari félibo, tal goijjé de. Oi, oi, er Monduttú to manúic, Mondur border hañsat dua, ítara manúic fare fare aái zai fare de, Busidongor elakar manúic far uggúa Mondu fori aái no fare de. Em far uggúa Mondu foijjé de, far íba zoriya, manúic beci tomkil fori giyói, far íba fara ete Mondu gine de hossa, edde hoile far íba fara ete uggúa maincór to 10 lak tiya hossa. To maincé háitel de bát, bát sol nai de re. Giya rasta eta hái de yare 10 lak tiya diya nai, ítara gat kengori fara zaibo. Far íba fara ete uggúa rabar luwa fore, rabar íbare ekzonor fisé 10 lak tiya diya fore. Ekzon far íba fara ete, far íba fara gat foijjonto, gat foijjonto fara ete. Hé. Uggúa maincór 10 lak tiya lo, rabar ókkole. Ó. 10 lak tiya dóre loile, ítara ere 10 tiya no fadde, ere gór tui kessú ani no fare, manúic beci asé, ainne di fura gita asé, bori bori anan, sis sis mongo, onor zoriya de ítara 10 lak tiya diya no farai no fare de, illa kessú asé de manúic, fara giyé de beci ere, ere asé. Oi, oi, ere aiccé de manúic, añí bout zon loi dol óiyi, tara ratiya, ratiya bole añí to ne, dinor maze no, raitta, raitta, inor maze tiya 10 lak, 12 lak. Manúic giyé de beci, beci hosto gori, 10 din, 5 din, 7 din, mura mura táki, Kintu morottu nelibo, laitte rakbo, añçibo, añçi ene mura bútore laitte añçibo, ítara dinot lorasora gorí no fare, te laitte añçe, ek dinot kura óile, dui dinot kura óile, hande gorí giyé, ire tal betal óiye, mura farai no fare, murar maze bas, hái, wácce diríssa táki, 10 din, 7 din, 5 din, 15 din, illa táki, illa táki, óile fare faijje de asé, ar giyé hotá nuksan óiye asé. Sirufárar modorasar ustad Molodul sáb ó giya goinna farar íbar théng fúliyar ettór tó no, íbar tó 24 din laiggé bóle, eçé aite raitta raitta aiccé de bóle. Ói, ói, beci hosto, beci, beci hosto, manúic beci duk far, beci duk far, ina osombob duk, duk far de manúic, ói, ói. Mane, accíl de manúic tó kessú ros, ros accíl, dóro zoma accíl, ek kessú sire sire ani faijje, iniya accíl, taine ama saf fure gi. Manúic ebbe, hon ebbe bazi giyé de, bazi giyé, farar gór, asé de gór, gór asé, manúic ín odde bazi, zargi. Ó Allah, keén óibo de, rizuk de Allah, Allah ye hon ekkán suruk goribo, ín keén óibo de halot. Ói Allah, hon dattún, hon surot loi ena goille goron, hon, zu loi ena goille goron, onnele har iyot beci muckilot, beci muckilot, itarar revolution beci hóraf, itarar revolution, itarar monca, itarar erada beci hóraf, beci hóraf. Ji, ji, háirom ni dua goijjó ni, incállah, háilla uggúa tun gori uggúa kol goijjó na, dada ya. Ó, incállah, incállah, dua no ki, dua no ki. Añára lakka dua gorim, añára dui házar mozulum decót así, añára beci ocánti decót así, hás gorí ena, onora óite, onora bidecót asé, manúic óite, onorar hamsai ókkol óite, beggúnore ekka añára lakka dua goitté hoiba, hás gorí ena. Añára jan, mal ekka Allah ye hefazot gorók fán. Ji, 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 incállah, Allah hefazot gorók. Ji, ji. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.